Ha la ka'aguy ndaha'éi la mbyápente la ou porã. Péango oipyte veneno, ko'ẽrõ opoi jeýna yvytu porã. Ha péare ore rakate'ỹ ha upéi roguereko la pohã ñana pe ka'aguýpe. Oĩ ka'aguýpe, oĩ kámpope, oĩ arroyore avei. Ha upéicha rupi siémpre ore rorerakate'ỹ ha hi'ãngo ore rendumína umi autoridadkuéra oĩva la responsable medio ambiente peguakuéra chupekuéra ajerure. Oñangareko ha torerendumi mba'épa ore la oremiandu ha mba'épa ore rekotevẽ. Ndaha'éi chéve g̃uarã. Ko'ág̃a mitã mba'éichapa rehecha heta oĩ ha'ekuérango siémpre oikotevẽta ha la ha'ekuérango okakuaárã ha oñemoirũva'erã ha oikotevẽrã hogarã ha ore roitypárõ ko máva ome'ẽta chupekuéra yvyra umía. Oĩ en peligro. Amombe'úta porque sojerokuéra imbarete. Alguno ndaha'éi cacique-pe ou ñe'ẽmbegue he'i no porque peẽko peikóma oréicha he'i pekarúma tres veces por día he'i pero oréngo rokaru voi aĩ ndokarúirongo ndoikovemo'ãi voi. Ha ore apo'i ore crimina hikuái pero nahi'ãingo upéicha. Oipota ore yvy porque ore yvy mante iporã. Ha la una cosa la indígena yvýre icerrado hikuái porque ore jodepaite hikuái ha'ekuéra ndopagái impuesto. Otra cosa ñamombe'use la oréngo siempre ko'ápe roguereko problema. Oike la brasilero oity orehegui por lo menos ñu. Oguereko japety porã, upéva ha'e peteĩ óga rojapo chugui. Porque ore nunca ndaikatúi rojogua chápa porque hepy, kapi'ímantema. Ha upéva ojevarapárõ mba'e oikóta, mba'e rojapóta. Ha upévarengo roho medio ambiente peguakuéra fiscal-pe romombe'u, pero noñehendúi ndoroikuaái mba'érepa.